Feinripp Adventskalender. Schlechte Witze, so lala erzählt. Was findet man bei einem Kannibalen in der Dusche? Head and Shoulders. Das kennen aber, gibt's das eigentlich noch? Weiß ich nicht. Das kennen nur die Leute, die jetzt 40 sind oder so. Was, das war doch. Das ist 40. Head and Shoulders. Die, die Schuppen haben, ne? Ja, genau. Ey, die Schuppen zu haben. Aber die, die das auch gucken, sind alle über 40. Also. Ja, eben. Die Band fand's gut, ist ja für uns. Meine Eltern und die kennen das. Ja. Lustig ist, wenn wir lachen. Genau. Ey, Alter, ihr habt fast bei allen meinen Witzen gelacht. Das ist der Hammer. Ja, das war Verzweiflung. Das ist Übersprungshandlung. Genau. Warum hat sich gekratzt an der Stelle? E besinnliche Vorweihnachtszeit wünschen euch Alex, Christoph, Harry, Michel und Monchi. Palzrock.de.